biographies of great monks like Luang Por Man, Luang Por Tet, Ajahn Lee. When you're a young monk at Wat Pa Nanachat, the international forest monastery, you read these biographies of these great masters, and you start reading about how they get amazing jhanas, and they start to get stream entry experiences, and how they're practicing very hard to finish off the last of the kilesas to get the final fruit of arahantship. So it's very inspiring, very wonderful that we have such books as a reference, and that we know that there really have been, in recent history, monks who have practiced well and nuns who have practiced well and who have got great results. So, of course, you come to it as a young monk and you want to be like that too. You want to start to experience jhanas and jnanas and sotapanna and nibbana, everything. And so when you get an opportunity for retreat, the community of Wat Nanachat will go off into a jungle area in Ampa Sayok in Kanchanaburi on the border of Burma for 2 or 3 months every year. And so I would go and have this experience of practicing very hard, putting a lot of effort into sitting and walking and chanting, sometimes getting quite peaceful mind states, but then other times getting quite grumpy and irritated and frustrated because practice very hard, try very hard, and experience some peacefulness. But then the next day, grumpy mood, irritation. Well, I'm sure all of you have studied the Five Hindrances. Anybody, all of us interested in meditation have to become familiar with the Five Hindrances. So we have the craving for, the sensual craving as the first hindrance, and then you have the irritation and aversion as the second hindrance. So, and in my experience, when you try very hard, when you're looking at we can also look at the causes of suffering when you're looking at the Four Noble Truths, right? So we have a craving on a foundation of ignorance. That's actually the cause of suffering. And yet there is an end of suffering, there is nibbana, there is a state that one can experience, a higher reality that one can experience where there's no suffering. And so in the beginning, I think it's inevitable we develop some faith, and we want that. We understand, we see suffering, we recognize there's suffering, we want to put an end to suffering, we want to be just like the Buddha and the Arahants. And so what happens is we bring a lot of desire to that. It's a kind of craving. When you're looking at the Four Noble Truths, the cause of suffering, kama tanha, bhava tanha, vibhava tanha. So sensual craving, craving for being and craving for becoming. So inevitably, we start with the ignorance of a self-view that has suffering, that wants to be free from suffering. And inevitably in the beginning, it's like, okay, I will practice hard and I will become a stream enterer. I will get jhana. And of course, there's a lot of ignorance and delusion and craving in the beginning. And so what happened is you practice very hard, put a lot of energy in, a lot of willfulness, with a lot of desire. And I was able to experience some peaceful mind states. But then, of course, the grumpy mind states, the irritated mind states, the impatience also came. So I was very fortunate to meet a great teacher, Ajahn, my main teacher at Wat Mapjan, after my... I'll explain this first. One of the times when I went into the jungle, Ampa Sayok, Samnak Song Dao Dam, some people may know Ajahn Siri Panyo is the abbot there. My big brother, ordained 1 year before I did.
So I've been a novice for a year and a half at Wat Bananachat and become a bhikkhu, and I went into the jungle area and was practicing very hard. And just as I was saying, sometimes the mind's very spacious, very peaceful. Other times very, very heavy mind states. And so it was my good fortune that Tanajananand came into that jungle area during that time on Tudong with some 5 monks. And I had the opportunity to ask him some questions. I said, Tanachan, another of the hindrances, of course, is doubt. We'll talk about all 5 of the hindrances so far: sensual craving, irritation and aversion, and the 5th one is doubt. So at that time, I did not have doubt in the Buddha or his teachings. I did not have doubt in the existence of arahants, well-practiced monks and nuns. What I had doubt in, though, was my ability to patiently endure, or whether or not I had enough merit, enough parami, accumulated virtue to make it. So because I was confused, I'm keeping very good sila, I'm putting forth a good effort, I have very strong faith, but I get these very heavy moods. I doubt maybe I don't have enough merit, maybe I don't have enough parami, maybe I should disrobe. That's my doubt. But fortunately, I was able to discuss with Tanajananand, and he said, actually, the situation, when we begin to keep very good ethical standards, we keep our sila, for the monks you keep your vinaya, practice more sense restraint, indriya samvara, meditate regularly, the mind will get more sensitive, and that's supposed to happen. When the mind gets more sensitive, it's going to notice dukkha. It's going to notice the characteristic of dukkha, dukkha laksana. And so this is an important part of the process, but it is painful. And so I was asking Tanajan Kap, I have this experience that I feel very heavy negativity and despair, and I have doubt that I can patiently endure. I have doubt maybe I'm doing something wrong. And Tanajan, I was very lucky that I met him because he gave very good advice. From the wisdom of his own experience, he said, actually, he felt similarly at times as a junior monk when he was training with Luang Por Chah in Ubon. He said, what happens for meditators in the beginning is that sensitivity can develop before equanimity. He said, but actually the perception of seeing so much dukkha is correct. Dukkha, unsatisfactoriness, suffering, is the characteristic of conditions. So when we come to meditate and we see body is full of suffering, emotions, sometimes pleasant, often painful, irritating thoughts that we'd rather not have, but we still have. There's a lot of dukkha in the mind-body experience, especially when the mind becomes more sensitive and we start to pay attention to it. Most people in the world are trying to distract themselves and to ignore it. Meditators come and sit on the cushion, try to be with their breath, and they notice pain in the body, pain in the mind. And so Tanajanand said, it's as though you're in a house which is on fire. And you're on fire too. You're in that house and you're burning with it. And he said, actually, that's the truth. That's the case. But you don't yet have a place to rest. So Tanajan was talking about mindfulness and clear comprehension, the ability to separate out the knowing with clear awareness from that which is known, the experience of dukkha. He said, actually, this is an inevitable stage and something that you have to practice with, and all you can do is patiently endure. But you should have faith. This is normal. This is part of the process. And it is through patiently enduring that the mindfulness gets stronger over a period of time and is able to then separate from that which is known. But Tanajan recommended
one other thing. He recommended to me, he said, you do have enough merit, you are practicing correctly, nothing's going wrong. There is often the experience of suffering that we have to develop patience with. When we look at the Awada Patimokkha, teaching of Lord Buddha in the Jetavana, one of the things he said when laying down the principle of Vinaya, as you know, Lord Buddha teaches Dharma and Vinaya, Dharma and discipline. Lord Buddha said, patient endurance is the supreme incinerator of kilesa. So we do have the root kilesa of greed, we do have the root kilesa of hatred, we have delusion, and we have to patiently endure as we learn about these things and study about these things. So Ajahn said he wanted me to develop metta, Brahmavihara. He said, Ajahn Achalo, for the first 10 minutes of every sitting meditation, I recommend that you spread loving kindness to yourself. And this is a step that many people overlook, and it's actually very important that we don't overlook this, because as I've been talking about, there is suffering and pain in the spiritual path, where one will come across challenges and difficulties when painful karmas ripen, or just with learning about, in the process of purifying the mind, working with painful mind states, painful doubts, the five hindrances, the kilesas, etc. So it's kind of we want to realize not self. We don't want to be a selfish self. We want to realize nibbana and not self, emptiness of self. So the idea that you would spend quite a bit of time loving kindness, spreading loving kindness, developing loving kindness for oneself seems a bit strange. But we have to understand it in terms of sustainability of our practice and in terms of laying the appropriate foundation. So Lord Buddha explains in the Sutra on the 11 benefits of loving kindness. Most people want to experience peacefulness, right? We put a lot of effort into meditating and we want peaceful states. So Lord Buddha explains that in those who cultivate loving kindness, the mind becomes peaceful easily. So Ajahn explained to me that if I would spend the first 10 minutes spreading loving kindness to myself, so that means radiating it inwardly, may I be well, may I be happy, may I be well, may I be happy, and just bringing a pleasant mind state. Lord Buddha also, these Brahmavihara can be described as a divine abiding, a pleasant abiding, a pleasant mind state that we can cultivate and abide in and trust. Lord Buddha says it's wholesome. So when we establish that, then we now have something that we can do when things are difficult. You can have loving kindness for yourself. When we do the chanting, may I be free from suffering, may all beings be well, may all beings be happy, may I be well, may I be happy, we have to acknowledge that we are one being, conventionally speaking, in samsara, not yet liberated, who still has suffering. And so we have to have loving kindness for this being. With that as the foundation, then you spread loving kindness to teachers, relatives, friends. Then you train in including neutral beings. Then you train in including difficult beings, enemies, finally all beings. But the first step is important, because when you come to the meditation cushion, whatever five hindrances are present, they all have some pain associated with them. Sensual craving is painful. Irritation and aversion is painful. Restlessness and worry is painful. Sloth and torpor is painful. Doubts are painful. And so when we cultivate some samatha practices, a pleasant mind state that we can place in the mind, generate, give rise to, then it makes our bhavana more pleasant. And if you want to sit a lot, if you want to cultivate a lot, it's helpful if you can enjoy it. It's more likely that you will meditate more if you learn how to enjoy it. So Ajah's advice is very helpful. As a one-pansa monk, Ajahn told me, spread loving kindness to yourself for the first 5 to 10 minutes, then to your teachers,
and to some friends, and then do your breath meditation. And it might not seem like much, 10 minutes, but 10 minutes 4 or 5 times a day, 4 or 5 months, 4 or 5 years, 25 years, then this practice gains a momentum and it becomes something that one can rely upon or pick up. It's a bit like a walking stick when you're walking on a trail. This is a wholesome thing that you can depend upon, something that you can hold, which is skillful. So later, many years passed, and I still wasn't an arahant, and still wanted to have amazing insights and amazing samadhi. And I started to go and practice in Bodh Gaya. And many of you have probably been, and many of you will know that Bodh Gaya is a noisy place, and it can be cold in the morning and hot in the day, insects, bugs, sometimes bad smells, a lot of smoke, incense and things, and loud groups. I noticed when I was meditating in Bodh Gaya, because of the blessings of the Buddha that are there, possibly because of the energy of the faith of the devotees, that when the mind became peaceful, it became more peaceful than normal. But similarly, there would also be irritation and some grumpiness. And just sitting in an open public place for many hours, there's a lot of impingement. And so I found it difficult to do more than 6 hours a day of meditation in Bodh Gaya. But I wanted to do more. I felt that having received the plane ticket from my students and the accommodation costs and the food, that it would be appropriate to practice as hard as possible. And so I also learnt how to use the mudita citta. So suppose you're trying to meditate under the Bodhi tree, the mind's becoming a little bit peaceful, but a group comes down the stairs and around the Bodhi tree with a loudspeaker, and they do their chanting, sometimes Cambodian, sometimes Vietnamese, sometimes Sri Lankan, sometimes Thai, and sometimes several groups at the same time. And the speaker's very loud, and the mind comes out of its peaceful state, and there might be some feeling of irritation. Why do they open their speaker so loud? Why can't they be considerate to the other practitioners, etc., etc.? On one level, it's a fair enough thought, but if you think it, it doesn't give any happiness. And so I trained myself, well, what if I were to focus upon the intention of these people and to rejoice? So that when whatever group came, I would train myself internally, sadhu, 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 and train myself to say, I rejoice in your faith. I rejoice that you have made the effort to come all the way to India. I rejoice in the merits that you're making. May you grow in Buddha Dhamma. And so I trained myself. You hear the speaker coming, and already I rejoice. Sadhu, sadhu, sadhu. And it became possible that to avoid the mind states of irritation and grumpiness and resentment, various kilesa, hindrances and kilesas. So then I found it was possible to increase from 6 hours to 7 or 8 hours a day, because these Brahmaviharas, they they give the mind a wholesome mind object that produces merit and supports well-being in place of irritation, or in place of painful doubts and impatience. So as we were talking about, Lord Buddha said, patient endurance is the supreme incinerator of defilements. So this is, all practitioners need to learn a lot about patient endurance. It's something that we have to do, because this is what grinds down the old habits while we establish new habits. So sometimes practice goes well, sometimes the mind's peaceful, oftentimes there's
a lot of thinking, hindrances, sleepiness, restlessness, and then we have to depend upon patient endurance. But the metta practice, when things are tough, being able to radiate loving kindness and hold the energy of loving kindness in your chest and in your upper body, it's pleasant, brightening, produces merit. The merit also supports your further growth. And the mudita practice, when you're, as I was explaining, in a situation where you could be fault-finding, but you train yourself instead to focus on what is good and to rejoice, training yourself to have wholesome responses, pleasant responses, skillful responses to support the process. So eventually, I was able to increase my efforts in Bodh Gaya. I would go back year after year because I have a lot of faith in Lord Buddha, and I enjoy devotional practice, expressing my faith. And as I said, I noticed that when the mind became peaceful in Bodh Gaya, it became more peaceful. So I was very interested to deepen that, explore that, experiment with that. But I said to myself, because you've been to Bodh Gaya a good number of times, and many people can only go one time in a lifetime, some people can't go at all. If I'm going to go every year, then I should increase my efforts. And this is, so I did. I increased my effort from 6 hours a day to 7 hours a day to 8 hours a day to 9 hours a day. And eventually I increased my efforts in Bodh Gaya to 10 hours a day of sitting. And I would do it for 6 weeks. I try to do 400 hours of meditation in a 6-week period. There might be some bad weather, there might be a couple of sick days, but in general, I would try to do 10 hours a day. So that would be 4 sessions of 2.5 hours. It was very difficult to get from the 8.5 hours to the 10 hours a day. That was difficult. And again, I found that the metta practice and compassion. So suppose you're sitting for 2 hours and there's a lot of pain in the body and you just don't want to do it anymore, but you have to sit for another half an hour. And then there's also noise, some obnoxious, irritating noise, as well as your physical and mental pain. So this is when you can do compassion practice. During that experience, you're a being that has some suffering. May I be free from suffering. May I be free from suffering. And an important thing with regard to Brahmavihara practice is that we have to be sincere. So when you make the wish, may I be well, you have to really mean it in your heart of hearts, sincerely generate that. Similarly with compassion, may I be free from suffering, you really mean it. So when there's suffering in the mind, resentment to pain, resentment to impingement, just not wanting to do it anymore, it's a hot experience. And when you give rise to the thought, may I be free from suffering, may I be free from suffering, it's a cool response. And so you're bringing some coolness into this hot experience. And the experience I had many, many times was that these Brahmaviharas practices, metta, karuna, mudita, would help the mind get past its painful mind state. Because as we know, you're all students of Vipassana, all mind states arise, stay for some time and cease. So if we and this is why many people will be wondering, why meditate 10 hours a day? Why meditate for 2.5 hours in one session? And the point is this: if you applying these skillful means, these kusala ubaya, the painful mind state would cease. And when the painful mind state ceases, because remember, you're making the effort, be mindful of the in-breath, be mindful of the out-breath, be mindful of the in-breath, be mindful of the out-breath. You're making effort to generate mindfulness, clarify mindfulness, hold the mindfulness in the present moment in the body. Consistently, painful mind states arise, apply a skillful remedy, replacement through opposites, bring the mind to balance, keep the mind in the middle. Lumpur Cha says, Tanajanandan said, keep the mind in the middle, not falling into delighting or aversion. Then when the painful mind state ceases, but the momentum of the mindfulness is good, then you can experience some samadhi, sammasati,
giving rise to samma samadhi, and experience very peaceful mind states. And at the end of the 2.5-hour session, feeling light in body, light in mind, bright, radiant, happy, tranquil, serene, walking off to go and take the meal, or to go to the bathroom, feeling like floating. In Thai they say gai bao, jai bao, light in body and mind. And so in my experience, using these Brahmaviharas as a skillful way to pacify hindrances, bring the mind to a state of balance while increasing efforts in developing the samadhi, then it's very, very helpful. And of course, if you sit longer, I mean, we all chant it, Rupang anicchang, Vedana anicca, Sanya anicca, Sankhara anicca, Vinyana anicchang. Body is impermanent, forms are impermanent, feelings are impermanent, etc. But we have our Suttamaya Panya, the wisdom that comes from studying. You have your Bhavanamaya Panya, the wisdom that comes from wise reflection, considering deeply. And then you have your Chittamaya Panya, when the mind on a deeper level really sees it. So the benefit of sitting longer, the benefits of these meditation retreats and of sitting longer for longer periods is you really get to see painful feelings in the shoulder, can't take it, can't stand it, but after 20 minutes it's gone. And if the mindfulness is good, you really notice the changing and the changing and the changing and the cessation. As can be an experience of letting go, of a feeling of self-suffering, and having experience of a boundless, spacious peace. Similarly with the hindrances, irritation, aversion, resistance, resentment. May I be well, may I be happy, may I be well, may I be happy, and then it's gone. No aversion, no irritation, no resistance, just contentment, peacefulness, stillness. And so the benefits of increasing one's efforts and of learning to apply the Brahmaviharas to bring the mind to balance, to pacify the hindrances, are that you're much more likely to experience some samma samadhi and much more likely to experience some vipassana jnana, where the mind sees impermanence and not self more deeply in a profound way, that in a way that weakens and begins to uproot delusion. With regards equanimity Brahmavihara, so this is what I think for anybody who wants to develop equanimity, upekkha, I think meditation is the best way. Because when you come to sit, the first two hindrances, liking and not liking, sometimes you don't want to sit, but you sit. Ajahn Achalo said, the correct way to practice is you practice when you want to, you practice when you don't want to, you practice when you're diligent, you practice when you're lazy, you practice when it's peaceful, and you practice when it's not peaceful. In doing this, you learn about mind states, you learn about moods. And suppose you come to sit and you don't want to sit. But after 15 minutes, the mind is peaceful. You'll learn not to trust these moods. You'll learn the benefits of sitting consistently. And so when we come to sit, we have to patiently endure with painful mind states. And when we begin to experience kanika samadhi, some samadhi for 5 minutes, there is some equanimity in that, some aloofness from hindrances to some degree for some moments, some balance, some equipoise. And then you sit longer and train to sit for longer periods, and you get these upachara samadhi, 15 or 20 minutes of coolness. And you can experience what is the mind like when it's not swayed by liking or disliking. What's the mind like when it's still, content, peaceful? Because people misunderstand equanimity. People can think that equanimity is indifference.
And this, of course, is the near enemy. Equanimity, excuse me, equanimity is not indifference. Equanimity is balance, serenity, equipoise. And the more samadhi you experience, the more you have this experience of perceiving mind states arising and ceasing. In the course of practicing many hours of sitting or many hours of walking, you will have the experience of mind states arising and ceasing, arising and ceasing. When you develop this anicca sanya, this awareness that it will cease, it will arise, it will cease, then you don't get deluded by it as much. One can apply a certain amount of mindfulness and clear comprehension, knowing that all mind states will arise and cease. You've seen it hundreds of times, thousands of times, develop some insight into it. So this ability, this capacity to keep the mind in a balanced state, to keep the mind in the middle, to not be deluded by mind states, gets better and better. And so through the process of meditation, when you see these mind states arise and cease, and then you abide in a period of stillness after the mind state ceases, this is the way we learn about what equanimity is. Not liking and not liking, not being swayed to the left or the right, just staying still. And the more samadhi a person can develop, a practitioner can develop, that of course plays an enormously important role later on, because I believe the equanimity in its pure state is the fourth jhana. And from what my teachers have told me, after practitioners become stream enterers, they have to abide in the fourth jhana quite often, because that's what starves what's remaining of liking and not liking. Stay in this state of pure equanimity. And as the kilesa gets thinner and thinner and weaker, the deeper insights, Sakdagami, once returner, Anagami, non-returner, the deeper insights into not self become possible, because the clouding, deluding nature of the kilesa gets weaker and weaker through not feeding liking and not liking, through just staying in the middle, staying still. Yeah. But equanimity Brahmavihara is not easy to develop. One develops equanimity through patiently enduring. And so when I recollect Ajahn Anand's advice to me as a one-panta bhikkhu 24 years ago, it was enormously helpful. He explained to me that nothing was going wrong. There is dukkha in spiritual practice as well. One has to patiently endure with that. Lord Buddha says in the Awada Padimokkha that is what's going to burn up the kilesa from your mind. The problem is, we feel like we're burning in that experience. We also feel like we're burning. And so one has to have faith. Okay, Lord Buddha explained that this is patiently enduring plays an important function. It's actually weakening the defilements. Ajahn Anand explained, through patiently enduring with them and keeping on intending to be mindful of one in-breath, the mindfulness gets stronger and stronger, and the capacity to separate the knowing from the known. And then the ability to develop insight, seeing it clearly. What does mindfulness do? Good mindfulness sees things according to their true nature, arising and ceasing, unsatisfactory, not self. So I'm very grateful to Lord Buddha, I'm very grateful to Ajahn Anand, and I can see 25 years later that applying the Brahmaviharas, cultivating the Brahmaviharas and practicing regularly, that there is less suffering. That there's, excuse me. You can see basically that it works. I can see, compared to the amount of suffering I had 25 years ago, the amount of suffering that I have now, I can see that Lord Buddha's teachings on cultivating the four Brahmaviharas as a support to cultivating mindfulness, clear comprehension, and wisdom is effective. And so I encourage you all. I rejoice in your practice, and I encourage you all. I hope that
something that I've said has been helpful. And also like to give people the opportunity to ask any questions if they'd like to. Mi คำถามไหมครับ มีใครมีความสงสัยไหม Abhishek? Okay. Could you come here? You bring a microphone. Good to see you here. Nice. Yeah. One thing that I've been wondering about is I really enjoy meditation practice as a beginner, and also maybe on mundane level, I really enjoy running charity projects and fundraising projects, etc. This is something I'm good at, getting people together to help out. So one question often comes, deep down inside there is a desire to meditate more, because I know that would be truly useful, even to run spiritual organizations. But perhaps my conditioning, it always keeps on thinking of new ideas of charity projects, etc. So at this point, being quite a beginner, I wonder if I should encourage myself or slightly force myself to be more in silent and seclusion and just to meditate more, which doesn't come so naturally. Or should I perhaps focus on doing all the charity work, etc., and try to just be a householder of 5 precepts and try to think of, this could be my whole eightfold path. So if you could give some guidance around that would be great. Yeah, thank you. So I think a way to look at it is obviously bringing people together, doing charity and supporting spiritual situations is meritorious, it's good, it's wholesome. I think one thing to be mindful of is the opportunity to do dana and to build other parami virtues. One has that opportunity throughout samsara if one is born as a Hindu or a Christian or a Muslim or various religions, Jains, etc., Sikhs, whatever it is. But when you meet the Buddha's teachings on the Four Noble Truths, it's important to understand that that's rare and difficult to come in contact with. And so for myself, I would say you better knuckle down and do some practice. And one way to do that is, I wouldn't say abandon your projects, but I would be strict with a minimum amount of daily practice that you just have to do, no matter how busy you are. So you give it a different level of importance. So whatever your project is, however important the deadlines are and all of the logistics are, you now understand that your meditation practice is more important. You just change the priority. So suppose you're going to do 45 minutes twice a day. You just absolutely have to do that. It's not negotiable anymore. So often that will manifest as being the thing you do first thing in the morning, not the thing you do at the end of the day when you're exhausted, sitting there falling asleep. So before you check your phone, before you look at anything on social media, you get up, you wash your face, you brush your teeth, you bow, and you meditate for 45 minutes. That's going to increase your chances of bringing mindfulness into your daily activities. And then before you sleep, you will meditate again. And if a person does that, the usual progression is one sees the benefits if you are consistent. At first you have to force yourself. But if you do it consistently, you see the benefits, then normally one wants to do more. And in terms of developing a good quality of resilient mindfulness that will start to see the characteristics according to their nature with more clarity, it needs to be 3 times a day. But I wouldn't force myself to do 3 times a day in the beginning. I would force myself to do the 45 minutes in the morning. Absolutely non-negotiable. And then add a half an hour before sleeping. After 6 months, it's 45 in the morning, 45 at night. After a year, try to do some in the afternoon, even if it's 15 minutes.
And I think what normally happens is Lord Buddha explains that peacefulness is the highest happiness. So once you start to, what will happen is because of the consistency in your practice, you will start to experience peacefulness sometimes. And then you can compare the happiness that comes from being generous and a good person with the happiness that comes from being still and peaceful with a bright, content mind. And you will know, this is really good. This is better, actually. And the generous activities support that. The merit will support the process. But it's simply a matter of making the determination, the commitment to be consistent. And then you'll derive the results of that. And normally one wants to do more. And probably the projects scale down. Opportunities for retreats, you'll start to take them. But we need to make that minimum daily commitment and be really firm with yourself about it. That's what I would recommend anyway. Perfect, Ajahn. Just briefly, yeah, this makes perfect sense. Thank you. And perhaps I'm kind of at this transition point, so to speak. I can very comfortably do, let's say, 3-4 hours practice a day. Wonderful. But I'm trying to go from there straight to when I see all these inspiring monks and nuns to go sort of 10 hours a day. And that's where the thing is happening. But one point really is stuck there is I can now clearly see, because I have some wonderful experiences of, feeling peaceful or spontaneous feeling of metta and, nice, pleasant sensations and all of that. But it's almost a guilty feeling because now I can see that it's so peaceful and so satisfying. And like, oh, but these charity projects, like the fundraising project we're doing in Myanmar, I'm like, oh man, I can help 100 people feed in Myanmar through our mindfulness project. But it just seems kind of selfish. I'm like, oh, but I'm so peaceful, in this, I don't know, Brahmavihara Well, I type think, of state. look at in Lord Buddha's 84,000 Dhamma verses, he never criticized a peaceful person as being selfish. He never said, you selfish person abiding in peacefulness, go and feed the starving people. He never said it. He said, here are the roots of trees, here are empty places, meditate now lest you regret it later. There's no end of starving beings in samsara. So I've also been involved in feeding 150 hungry families in Bodh Gaya for the last year and a half. One does what one can, but it's middle way. And I'm very happy to hear that you can do 4 or 5 hours a day. That's great. What I would suggest then is, can you take 1 month twice a year or 6 weeks twice a year, where you try to do 8 or 9, because then you're increasing you've got a good foundation of dana and consistent practice. But when it's getting to 8 or 9 hours a day, you're really increasing the chances of having a genuine deep insight. So, which is, when we've met Buddha Dhamma, I think that's what we have to try to do. We have genuine insights into the 3 characteristics. But that's what will help us meet the Buddha's teachings again in future lives as well, is actual sincere practice of Buddha Dhamma. Thank you so much. Very useful. So is there any other question from our practitioners? It would be a great opportunity for you because Prajan is here to encourage and give you, if you have any question in your mind during your practice, please feel free to ask now. อาจารย์ทาบอกว่าโดดจากนี้ให้ถามเป็นภาษาไทยก็ได้แล้วก็ให้อาจารย์ตอบเป็นภาษาไทยครับพระพุทธเจ้าเคยกล่าวว่าเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเกิดเป็นคนฉลาดคือต้องถามผู้มีปัญญาก็จะเกิดเป็นคนฉลาดด้วยต้องกล้าถามคนไทยมันจะไม่ค่อยกล้ามันจะชอบเขียนมากกว่า ขอถวายความเคารพต่อพระอาจารย์ค่ะ ครับ กระผม
เป็นแฟนคลับของพระอาจารย์นะครับ ได้เจอพระอาจารย์ตัวจริงๆแล้วผมขอถามในฐานะที่พระอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาผมขอถามว่าทำไมหลวงปู่ชาถึงเป็นที่รู้จักของพระต่างประเทศแล้วก็เกือบทั่วโลกโดยทั้งที่หลวงปู่ชาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับผมขอผมเองไม่ได้เจอหลวงพ่อชาตัวจริงแต่ผมบวชที่วัดของหลวงพ่อชาวัดนงพาพงและผมเจอลูกศิษย์ของท่านที่เป็นมหาเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่นหลวงพ่อเลียมที่เป็นเจ้าวัดปัจจุบันแล้วก็ท่านอาจารย์อนันต์ท่านอาจารย์เปียกท่านอาจารย์ตันก็เลยเรามีความรู้สึกเหมือนกับเราพบท่านเหมือนกันเพราะว่าได้อยู่ในวัดที่มีขอวัดที่ท่านตั้งไว้แล้วก็ได้อ่านหนังสือที่พระฝรั่งรุ่งแรกช่วยกันแปลก็เลยในที่สุดก็มีฝันถึงบ้างนิมิตถึงบ้างก็มีก็เลยมีความรู้สึกแบบหลวงพ่อชาเป็นหลวงปู่แต่ทำไมถึงจะมีชาวต่างประเทศมาอยู่กับท่านอาจารย์ว่ามันก็ต้องเกี่ยวกับบารมีที่สร้างในอดีตครับเหมือนกับพระพุทธเจ้าสร้างบารมี4อสังไขย1แสนกับใช่ไหมปัจจุบันก็มีชาวพุทธในโลก500 ล้านคนมันมีลูกศิษย์แค่ไหนมีบารมีกว้างแค่ไหนมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญสะสมเยอะแค่ไหนก็เลยตามความรู้สึกมันก็ค่อยคุยกับครูบาอาจารย์บางองค์เหมือนกันก็เลยเท่าที่บางที่เขาไม่ให้พูดแต่ว่า ก็รู้สึกว่าหลวงพ่อชาน่าจะเคยเป็นพระมหายานด้วยอดีตชาติน่าจะเพราะว่าวิธีการสอนของท่านมันค่อนข้างกว้างเรามีปัญญาแบบหลายคนบอกมันปัญญาเหมือนเซนสอนเหมือนเซนบางทีอะไรอย่างงี้มันเหมือนศาสนาเซนก็เลยแต่ที่พระต่างประเทศรุ่นแรกบวชที่อื่นอาจารย์พัสโนอาจารย์เวรดามโมอาจารย์มนินโดอาจารย์สเมโดแล้วมีความสงสัยก็หลวงพ่อสเมโดมากราบหลวงพ่อชาแล้วก็ภาษาไทยยังไม่มั่นคงยังไม่แข็งแรงก็เลยสิ่งที่เห็นกับตาธรรมดาคือความสง่างามความเรียบร้อยความสำรวมของท่านและก็ลูกศิษย์ท่านแค่เข้าไปในวัดปลายไม้กวาดแล้วเรียบร้อยเข้าไปในห้องน้ำสะอาดเข้าไปที่ไหนก็เรียบร้อยหมดเลยก็นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วแค่ใช้ความสังเกตเฉยๆถ้าลูกศิษย์เพ่งแต่ว่าพระขาวสามเณรพระนาวกะเรียบร้อยหมดถ้าลูกศิษย์เรียบร้อยขนาดนี้ครูบาอาจารย์ต้องเรียบร้อยขนาดไหนแล้วก็เข้าไปกราบท่านก็ท่านก็แผ่เมตตาท่านก็ใจร้อนอยู่แล้วมีความสงสัยอะไรมากไหมอึดอัดศรัทธาพระพุทธเจ้าอยากเป็นพระยังไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นหลักที่เป็นที่พึงสงสัยเยอะไปกราบท่านแผ่เมตตาก็รู้สึกเย็นขนาดยังคุยกันไม่รู้เรื่องแต่เขาไปไกลชิดท่านก็รู้สึกเย็นนี่ขนาดภาษาไทยยังไม่ลึกซึ้งถ้าหากว่าเราอยู่ในคอวัดระเบียบของท่านก็เป็นโอกาสที่จะได้ดูตัวเองที่วัดพระพงษ์ธรรมวัดเช้าที่35ต้องไปถ้าไม่ไปไม่ได้ฉันวันนั้นมือเดียวด้วยก็เลยถ้าหากว่าเคร่งครัดขนาดนั้นก็เราก็จะเห็นว่าเราก็จะต้องมีความขยันนะรุ่นแรกถ้าไม่เข้มแข็งถ้าไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้หรอกรุ่นแรกที่ไปอยู่กับหลวงพ่อชายังไงก็ต้องเก่งทุกคนนี่แหละเพราะว่ามันอาหารบางทีมันไม่สมบูรณ์
บางที่เขาก็ผสมในบาตรด้วยไม่อร่อยด้วยมือเดียวบางที่วังพระหลวงพ่อชาจะเทศก็มีกระติดน้ำมามีโคโก้มีคาเฟ่มาพระตื่นเต้นกิเลสเกิดขึ้นอยากดื่มคาเฟ่ท่านเทศ4 ชั่วโมงรอถึงคาเฟ่แล้วก็โคโก้เย็นแล้วไม่มีใครเอาแล้วไม่ได้คนอยากไปนอนท่านจะนิมนต์ฉันโคโก้มันเป็นวิธีสอนแบบไม่มีทางเลือกต้องนั่งตรงนั้นต้องดูความอยากได้ต้องดังตรงนั้นต้องดูความอารมณ์ไม่ชอบลำพูดตอนนี้ไม่ชอบทำไมต้องทำอย่างนี้ก็เห็นนิวรณ์แรกนิวรณ์ที่2ท่านก็เทสุดท้ายก็คามนิวรณ์ผ่านนิวรณ์สงบนอนก็ได้ไม่นอนก็ได้กินกาแฟก็ได้ไม่กินกาแฟก็ได้อยู่กับหลวงปู่ก็ท่านพาปฏิบัติด้วยไงแต่มันก็ถามว่าทรมานก็ มีนะเท่าที่ได้ยินครับแต่ท่านทำเหมือนกับท่านพูดไงท่านบอกว่าใครอันก็ทำขี้เกียจก็ทำสงบก็ทำไม่สงบก็ท่านก็ทำพระออกมากวาดใบไม้หลวงปู่ก็มากวาดใบไม้ท่านก็พระก็ต้องอยู่4-5 ชั่วโมงหลวงปู่ก็อยู่พาไปสุดท้ายก็เขาเห็นการปฏิบัติของท่านแล้วก็เคารพแล้วก็ท่านก็บังคับให้ดูจิตบังคับเห็นเกิดแล้วก็อยู่แล้วก็ดับไม่มีทางเลือกมันต้องหักกุศลอุบายอะไรสักอย่างถึงจะคามนิวรณ์ถึงจะแต่ที่เขามีศรัทธาในหลวงปู่เขาอยู่ได้เพราะว่าท่านเองก็เรียบร้อยแล้วก็เมตตามากได้ยินว่าท่านเมตตาพระฝรั่งพิเศษพระต่างประเทศท่านก็เมตตานะยิ้มพูดตลกพระไทยมานะบูดไม่ค่อยจะท่านก็เมตตาทุกคนนี่แหละแต่ท่านก็รู้ว่าฝรั่งน่าจะมีโดสจริตเยอะและน่าจะมีความสงสัยเยอะก็เลยต้องเมตตาเขาพระไทยก็ศรัทธาเยอะอยู่แล้วก็ให้เขาเข้มแข็งหน่อยก็อันนั้นก็เป็นปัญญาของท่านก็จะรู้ แต่ละคนมันมีจริตนิสัยแบบไหนท่านก็หลังจากมีรุ่นแรกมาใช่ไหมอาจารย์สมัยโทอาจารย์พัสโนท่านก็ฝึกภาษาไทยถนัดภาษาไทยแล้วท่านมีความสามารถในการเป็นลามแปลของหลวงพ่อชาพระฝรั่งที่มารุ่นแรกก็ต้องฝึกภาษาไทยมาหลังจากนั้นอาจารย์ชาให้อาจารย์สมัยโทไปตั้งวัดนานาชาติก็จะได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่อาจารย์สมัยโทแปลการเทศของหลวงพ่อชาให้ชาวต่างประเทศเข้าใจว่าแรกเขาจะไปเยี่ยมวัดหนองพระพงบ่อยหลวงพ่อชาก็จะไปเยี่ยมวัดนานาชาติบ่อยอะไรอย่างเงี้ยความเป็นมาเนาะแต่ว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติของท่านถ้าหากมีใครอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของท่านก็ส่วนมากจะมีสติสัมปชัญญะแล้วก็ปัญญาโตขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับอาจารย์ก็เชื่อว่าเคยสร้างบารมีมาเยอะอยู่ถึงจะได้มีชื่อเสียงทั่วโลกในเอกลักษณ์ของปัญญาของหลวงพ่อชาแปลเป็นภาษาไหนคนอ่านก็ได้ประโยชน์ตอนนี้เขากำลังแปลเป็นภาษาจีนหลายเล่มแปลเป็นภาษาโปรตุเกสคนก็อ่านก็เข้าใจเขาก็ว่าเข้าใจง่ายแต่ว่ามันลึกซึ้งนั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของปัญญาของหลวงปู่ปัญญาบารมีบำเพ็ญมานานครับตอนนี้รู้สึกว่ามีในเมืองไทย300 สาขาเมืองนอกอีก30 กว่าอะไรส่วนมากพระ 4-5 รูปนี่แหละมันไม่ได้วัดใหญ่เนาะแต่ว่ามันเขาก็ศรัทธาทุกทีครับขอถามอีกคำถามหนึ่งครับ ครับ อุเบกขาในภาษาไทยแปลว่าการวางเฉย ครับ แล้วการวางเฉยของพระอาจารย์ให้ความหมายว่าอย่างไรครับ จริงๆแล้วมันต้องมีสมาธิวางเฉยมันก็ต้องถ้าหากว่าเป็นอุเบกขาจริงๆก็ต้องมีความสามารถที่จะอยู่ตั้งมั่นไม่ยินดีไม่ยินร้ายถ้าหากว่าเราอยากวางเฉยมันวางเฉยมันไม่เหมือนกับเฉยๆใช่ไหมวางเฉยคือไม่ยินดีไม่ยินร้ายถ้าหากว่าเราจะไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายก็ต้องมีสติ
แล้วก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องมีปัญญาบ้างมาร่วมกันไม่อย่างนั้นยังไงก็ไปซ้ายไปขวาก็เลยอาจจะเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิถึงจะได้มีพรหมวิหารที่แท้จริงอุเบกขาไม่อย่างนั้นเห็นอะไรก็ชอบก็ชอบเห็นอะไรไม่ชอบก็ไม่ชอบก็เลยต้องมีความตั้งมั่นถ้าเป็นอุเบกขาพรหมวิหารอุเบกขาบารมีครับค่ะลำดับถัดไปค่ะเป็นคำถามจากทางบ้านเจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะ so next we have a question from Facebook Live that many participants are watching from their home. A question from Makshin CTK. He asks that, Phra Ajahn, what advice could you give to those lay people that keep postponing meditation practice at old age? They think their present hectic life full of responsibilities and distractions does not support meditation. They think it will be easier to learn meditation at old age. ใช่ The problem is even when you're young you come to sit you're going to have pain in your body and you're going to have some sleepiness. When you get older you're going to have more pain in your body and more sleepiness. So if you think you're going to practice when you're old, it's heedless. The best thing to do is practice today however much you can and keep increasing over time so that when you get older you actually have the patient endurance and the strong mindfulness to be able to sit with painful feelings and deepen your insight as practice gets harder. The other thing, of course, is it would be good to look at the current statistics of how many people get cancer. You know, it's like, I think it's like 1 in 5 people now. So it's like you have a 20% chance of catching cancer, getting cancer. So cancer is painful. Chemotherapy is painful. Radiotherapy is painful. And so if you think you're going to wait till you get older and you retire, well, what about if you get sick? You have a 1 in 5 chance of being very sick. Actually, you want to have practiced a lot before then so that you can practice through sickness and through old age. You know, a lot of people get arthritic pain in their necks and their backs and their fingers and various things. So when I notice myself that if I travel and I come back, I'm 49 and a half, about to be 50. So when you're in your 30s, 1 day for the tiredness to go. When you're in your late 40s, go to Bangkok, come back 2 or 3 days before you feel your normal energy. So go to India 6 weeks 10 years ago, come back after 4 or 5 days, feel normal. Go to India 6 weeks now, come back, take 2 weeks to feel, for the body to recover its energy. And so it's like, you have to understand that you will feel tired more quickly and the vital energy force of the body is less. So when we get old, ideally, we've already cultivated mindfulness and patient endurance and virya barami, effort, adhitthana barami, so that we can apply it when life gets more painful and when there's less energy. So yes, please don't be heedless. Please practice today as much as possible and steadily increase. I mean, when I was a young monk at Wat Nanachat, they have what they call the Nesajik, the all-night practice every 1 pra. And there were about 10 or 15 village ladies that would sit straight all night. No monk could compete with them. And Lumpur Biek came to visit, and then a novice is inspired, and he's asking, Lumpur, I want jhana, how can I get jhana? And he looked at him and he said, well, you better go and ask those old ladies. So the way you get it is you force yourself to sit all night, once a week. Eventually you'll get it. So it's possible, but they have strong faith and they already have ability to patiently endure. The old ladies in Isan, I don't know how many of them are left now, I'm talking about 25 years ago. But they're very inspiring, sit all night. And the monks are on the asana.
trying, sowing the causes. So, Yes, thank you, Venerable. And so, any other question from both Thai and foreign practitioners here? ขอโอกาสกับพระอาจารย์พระอาจารย์มีคือโยมก็มีความรู้สึกว่าจากการอ่านปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะก็คือท่านต้องปฏิบัติอย่างหนักอะค่ะเพื่อให้ได้มรรคผลนะเจ้าค่ะแล้วพระอาจารย์แต่มันเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนกับพระอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่บอกว่าเราสามารถปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วก็คือสามารถจะบรรลุธรรมได้ในชีวิตประจำวันในสภาวะของปัจจุบันนะเจ้าค่ะสถานการณ์ปัจจุบันเจ้าค่ะสำหรับคารวะที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวัน มันมีทุกวันนี้ก็มันกับมีสองฝ่ายดูมีฝ่ายหนึ่งที่จะว่าดูชิดทุกฮิริยาบถก็พอดูชิดทุกฮิริยาบถแต่ถ้าหากว่าพูดถึงการดูจิตแล้วถ้าเราดูจิตเป็นจริงๆทำได้จริงๆถ้าหากว่ามีอารมณ์อกุศลเกิดขึ้น ถ้าสติของเรามันดีจริงๆเวลาเราดูอารมณ์นั้นมันจะหายนะมันไม่ใช่เราจะดูอารมณ์อกุศลดูเลยแล้วก็มันก็เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วสติดีแค่ไหนเวลาเราดูจิตเรามีกำลังแค่ไหนเราดูไปเลยไหมแล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลงไหมแล้วเราดูแล้วก็ให้ระงับได้ดูแล้วก็วางได้เพราะว่าถ้าหากว่าสติมันดีมันครูบาอาจารย์ก็สอนว่าดูแล้วก็ว่างดูแล้วก็ว่างดูแล้วก็ว่างไม่ถ้าดูไปเลยถ้าหากว่าเป็นกิเลสแล้วก็ต้องดูแล้วก็ต้องฝืนแล้วก็ต้องว่างชำระออกจากจิตถ้าหากว่าเราอยากมีกำลังพอที่จะทำแบบนั้นก็ต้องนั่งสมาธิในรูปแบบต้องทำถ้าเพื่อสมาธิมันจะทำให้เราสติของเรามีกำลังใครๆก็มีสติแต่ส่วนมากเป็นสติอ่อนแอถ้าเราอยากให้สติดีสติแจ้งก็ต้องนั่งในรูปแบบพยายามให้มีสมถะให้มีสมาธิบ้างเพราะว่าเวลาเราดูอารมณ์เดียวเช่นลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์กรรมฐานอันนั้นก็เป็นโอกาสที่จิตจะได้ร่วมแล้วก็มีพลังมันก็มีกำลังมันจะได้ดูอารมณ์เดียวสักพักมันจะมีกำลังมากขึ้นมีโอกาสที่จะดูจิตแล้วก็ร่างกายในทุกอิริยาบถในชีวิตประจำวันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าบางทีอาจารย์อธิบายกับคนนี้เมื่อกี้นี้ในที่สุดต้องนั่งวันละ3 ครั้งอาจารย์ว่าเท่าที่อาจจะมีประสบการณ์ถ้าหากว่าเรานั่งเฉพาะกลางเย็นส่วนมากจะง่วงจะมีทีนามิดะจะมีนิวรณ์เยอะถ้าหากว่าเรานั่งเช้าช่วงบ่ายก็สติมันจะค่อยๆอ่อนแอแล้วดูไม่ทันแล้วก็เลยแต่ว่ามันให้เราทำวันละ3 ครั้งตอนแต่วันแรกมันจะยากต้องค่อยๆฝึกค่อยๆฝืนค่อยๆเพิ่มนั่งสมาธิช่วงเช้าครึ่งชั่วโมงเพิ่มกลางคืน15 นาทีอีกสักพัก45 นาทีเช้า15 นาทีบ่าย45 นาทีกลางคืนอีกสักพักก็ชั่วโมงบางคนอาจจะมีความถนัดการเดินจงกรมมากกว่าอันนั้นก็โอเคเดินจงกรมก็ได้ถ้ามีความปวดในร่างกายเยอะอย่างนี้ก็เดินได้แต่ประเด็นคือเวลาเราเดินเราก็ตั้งใจเจริญสติในรูปแบบเป็นช่วงหลังจากนั้นเราก็ต้องตั้งเจตนาว่าเราจะมีสติในทุกอิริยาบถแล้วก็เราจะรู้ตัวทันเวลาเรารู้อารมณ์รู้แล้วก็ว่างเท่าที่รู้แล้วก็ว่างไม่ใช่ดูไปเฉยๆถ้าทำแบบนั้นเป็นระเบียบเป็นวินัยมีการฟังธรรมมีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิเดินจงกรมในรูปแบบวันละ2-3ก็มีโอกาสที่จะมีวิปัสสนาญาณมีแต่อาจารย์ว่ายังถ้าหากว่าเราถือโอกาสเข้ากรรมฐานเดือนนึงปีละครั้ง
นั่งสมาธิเดินจงกรมวันละ8 หรือ 9 ชั่วโมงโอกาสที่จะมีวิปัสสนาญาณแล้วก็โอกาสที่จะได้มรรคผลมันจะมากกว่าเยอะอยู่เพราะว่าก็ไม่มีใครพูดว่ามันง่ายส่วนมากครูบาอาจารย์ที่อาตมาศรัทธาก็บอกว่าก็ต้องอาศัยความเพียรเยอะอยู่เท่าที่อาตมามีประสบการณ์นั่งสมาธิภาวนาที่วัดวันละ 4-5 ชั่วโมงเวลาไปภาวนาที่อินเดียวันละ 10 ชั่วโมงต่างกันมากอยู่อำนาจของบาลาห้าเนาะอินทรีย์ห้ามันจะมากกว่าโอกาสที่จะมีมรรคองค์ 8รวมเป็นหนึ่งมากกว่าครับแต่ทำได้ทุกคนนี้ก็มีเทศเยอะวิทยุซีดี YouTube ฟังเทศที่ดีได้เบิดสวดมนต์ไปด้วยโชคดีเหมือนกันคนไทยที่รู้จักการใช้ไฮเทคทุกวันนี้ก็ถือว่าโชคดีถ้าหากว่าไม่รู้จักการใช้ถือว่าโชคหลายมีโอกาสที่จะหลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับค่ะพระอาจารย์คะมีคำถามจากทางบ้านอีกหนึ่งคำถามเจ้าค่ะ so this question is from a Facebook Live from Kun Sim. My respected to Phra Ajahn, I am a teacher and want to apply the meditation to my students. Their ages are around 5 to 15. Would Ajahn give some advices to start the mindfulness in across the age? Yeah, so I think for really young kids, it's better to do smaller periods several times. So you don't try to get a 5-year-old to sit for 15 minutes, but you can get them to sit for 2 or 3 minutes in the morning and in the afternoon. And as they get older, 5 minutes. And people who are 15, 15 minutes. Maybe increase 1 minute every year. Okay, you're 5, you can sit for 5 minutes, 6 minutes. But you probably have to guide them, keep reminding them, okay, just be with your breath, breathing in, may I be happy, breathing out, may I be happy, ยิ้มให้ตัวเอง smile at your ให้มันสนุกหน่อย Yes, thank you very much, Ajahn. And this is for my personal question because I'm taking care of my grandparents. They are around 82, and they believe in making merit by giving dana, a lot of dana. But how can we introduce meditation practice to old age people, especially when they are 82? Yeah, so I would recommend that you do like a guided meditation on Chaganusati. So you say, is your grandparents? Yes. Okay, so grandma, I want you to think of how many times you offer katina. แล้วก็สาธุกับตัวเองสาธุให้จิตยินดีด้วยความดี how many times that you ใส่บาตรแล้วก็ระลึกถึงบุญเพราะว่าถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้ๆเขาช่วงที่เขากำลังจะตายไปเกิดใหม่ถ้าเราให้ช่วยเขาระลึกถึงบุญที่เขาเคยทำโอกาสที่จะไปดีมันจะเยอะแต่ให้เขาฝึกก่อนให้เขาฝึกระลึกถึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลามีคนอื่นทำก็ให้เขาอนุโมทนาเป็นด้วยเห็นไหมคนนี้ให้ดูเห็นไหมคนนี้ไปถ่ายบาตรวัดนั้นแม่ว่ายังไงดีไหมสาธุให้เขายกมือไหว้ให้เขาสาธุให้เขาเจริญมุดิตากับการทำบุญกับคนอื่นให้เขาระลึกถึงบุญที่เขาเคยทำด้วยความยินดีครับให้เป็นชากานุสติระลึกถึงความดีเป็นอารมณ์ถ้าหากก็เป็นเริ่มต้นเนาะอันนั้นเริ่มต้นถ้าหากเขาจิตเบิกบานมีความยินดีมีความพอใจที่จะดูจิตลมหายใจเข้าออกสักพักก็ทำหลังจากนั้นดูลมหายใจเข้าออกสัก5 นาทีดีไหมแม่ค่ะกล่าวขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์ เชิญพรครับ Have a question here เรียนถามพระอาจารย์นะครับคือในบางคนในห้องนี้ผมคิดว่าเป็นฆราวาสที่เป็นทำงานเป็นงานประจำนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นทำงานแล้วก็เป็นผู้บริหารผมเชื่อว่าหลักการ meditation เนี่ยนำไปใช้ในการบริหารองค์กรได้อยากจะฟังพระอาจารย์อยากจะรับทราบข้อแนะนำจากพระอาจารย์นะครับว่านำหลักตรงไหน
ของเชิงพุทธหรือเชิงเมดิเทชันหรือพระอาจารย์มีข้อแนะนำอะไรดีๆในการที่ให้ผู้บริหารเนี่ยนำตรงนี้ไปใช้ในการบริหารองค์กรให้เกิดองค์กรคุณธรรมนะครับ คือที่พูดเมื่อกี้นี้คือต้องนั่งสมาธิช่วงเช้าก่อนทำอย่างอื่นถ้าหากว่าเราอยากมีสติในชีวิตประจำวันเราก็อยากดูอารมณ์แล้วก็รู้อารมณ์ทันแล้วก็ต้องตั้งสติดีๆตั้งแต่เช้าสำคัญแล้วก็ถ้าหากว่าไม่ได้ทำสติจะดูไม่ทันมันไม่มีอำนาจพอก็เลยคนไทยส่วนมากเท่าที่อาตมาสังเกตต้องนอนเร็วขึ้นแล้วก็ตื่นเร็วขึ้นก็ทุกวันนี้ชอบเล่นโซเชียลทั้งเที่ยงคืนที่หนึ่งส่วนมากคนไทยไม่มีใครเล่นไลน์เก่งกับคนไทยมากที่สุดในโลกนะเล่นไลน์นะคนไทยเนาะเขาชอบพวกคาร์ตูนเนาะมันสนุกก็เลยต้องมีระเบียบนอน4 ทุ่มตื่นที่5สวดมนต์นั่งสมาธิโอกาสที่จะมีสติในชีวิตประจำวันจะดีกว่าแล้วก็ทุกวันนี้แต่ก่อนครูบาอาจารย์จะแนะนำคำบริกรรมพุทโธพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมาท่านอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้พุทโธไม่อยู่หรอกโซเชียลมันเยอะเล่นไลน์ก็เยอะส่งฉีดนกเยอะมีอะไรมากระทบเยอะทุกวันนี้ท่านก็แนะนำให้สวดอิติปิโสเลยมันจะได้ไม่ไล่คำแล้วก็จะได้เร็วแล้วก็ให้มีที่นับให้ทั้งวัน108สมมติว่าเรามีโอกาสเข้าห้องน้ำสมมติว่าเรากำลังเดินอิติปิโสภะคะวะอรหังท่องในช่วงนั้นจะไม่ฟุ้งซ่านมันจะเป็นโอกาสที่จะได้กลับจิตแล้วก็แต่อาตมามีลูกศิษย์คนหนึ่งพี่โลกทำ108 4 รอบวันละมีลูกศิษย์ที่กรุงเทพที่เป็นผู้บริหารMD Managing Director ทำอิติปิโส108วันละ2 รอบในช่วงเขาก็มีประชุมบางที่คนนั้นพูดอะไรเขาไม่ต้องฟังเขาก็ท่องอิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาท่องเบาๆนับเดินทางเดินนับนี่อาตมาอยู่กับต้นไม้อาตมาอยู่กับพระอาตมาไม่มีชีวิตแบบนั้นก็เลยตัวเองไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์จริงไหมแต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์จริงเขาไม่ลูกน้องร้อยคนเขามีประชุมถึง3 ทุ่มก็มีกำไรเหมือนกันเนาะเขาก็ถือว่ามันคุ้มการทำเพราะว่ามันมีกำไรได้ทำบุญเยอะได้สร้างบารมีดานบารมีสมาบัติธรรมะไม่ไหวเหมือนกันอยากอยู่เงียบดีกว่าแต่ว่าเขาบอกว่าการท่องอิติปิโสแล้วก็นับเขาให้มีเป้าหมายต้องวันละ2 รอบ108 2 รอบเขาบอกว่าสติดีกว่าอารมณ์งุดงิดน้อยกว่าเวลาลูกน้องวางตัวในลักษณะแบบไม่เรียบร้อยไม่รู้เรื่องโมโหน้อยกว่าเขาก็คุมอารมณ์ได้เร็วกว่ารักษาอารมณ์กุศลได้มากกว่าก็เลยลองดูก็ได้เนาะถ้าหากว่า108มันเยอะไปน้อยก็เพราะว่าเวลาถนัดมันก็ทำได้เร็วไงแต่ยังไม่ถนัดก็เอาวันละ36ก่อนก็3 วันก็ได้108ใช่ไหมเวลาเราเห็นประโยชน์ก็เพิ่ม36ก็ทำเป็น2 รอบอะไรอย่างนี้ลองดูเนาะขอบคุณครับแล้วก่อนต้องการนอนก่อนนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนสวดมนต์เป็นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามานั่งถ้าเราไม่ง่วงเราจะคิดเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นสิ่งที่มากระทบแต่ถ้าหากว่าเราสวดสักครึ่งชั่วโมงหลังจากครุกมาไม่นั่งก็ไม่ได้คิดเรื่องกลางวันแล้วเราเอาไปใช้สัญญาอารมณ์นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันเป็นเหมือนกับเปลี่ยนเกียร์ชิฟเกียร์จากคิดธุรกิจคิดเรื่องงานคิดเรื่องลูกน้องชิฟเกียร์ก็คิดเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดธรรมจักรกับวัฒนสูตรวันพระอะไรอย่างนี้หลังจากสวดมนต์โอกาสที่จะสงบมันมากกว่าก็เลยสวดมนต์ก่อนแล้วก็นั่งต่อกลางคืนครับช่วงเช้าอาจจะไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้เพราะว่ามันพักแล้วจิตอาจจะเบิกบานก็ให้แต่ทางง่วงก็สวด
And I think this is the last question for today, for this morning, from Sri Lanka, Venerable. Namaste, พระอาจารย์ I am Venerable Yen Yen from Sri Lanka. How can we develop a mindfulness cultivation while the hatred arises? Doing what, sorry? Doing... How can we develop mindfulness while the hatred or dosa arises? For the dosa jarit, Phra Vajirayannamuni, he recommended that we have to develop the metta. So for someone who has a strong angry tendency, then, as I've been saying to many people, we have to bring the mind to a state of clarity and wholesomeness in the morning. So for someone who has a strong dosa tendency, then they spread loving kindness to themselves and to other beings. Do it for half an hour in the morning and then set the intention. I will not get angry today. You have to set the intention strongly. And if I do get angry, I will not speak with anger. Or I will not act with anger. So that you have to put the opposite, the opponent force, you have to establish that so that you have the energy to engage when you meet it. So you do the metta practice in the morning, and intention is very important. One strongly sets the intention to have loving kindness and to not react with anger. If one does react with anger, then you know you have the intention. So at least you can restrain, don't do that, don't say that, just wait for it to cool down. So yeah, daily morning practice and setting strong intention. And then patiently enduring. When the anger arises, just patiently endure. And it takes some time. These habits are deep. So it takes some time for the metta practice to develop the same power as the dosa. But this is where we have to have faith, that if you do it consistently every day, then it will get more powerful. The barami will get more powerful than the kilesa. So you have to be committed and consistent. สาธุเจ้าค่ะ Okay, Kap. Good morning, Ajahn. Morning. Yeah. So like we are Buddhist society, we learn the Karuna, Metta, Mudita, Upekka from Tipitakas and from the monks. So my question is that how we teach this to non-Buddhist people and how to teach them how to apply in daily life. I would need your opinion about it. Thank you. I think, firstly, people have to want to be happy. So I don't think you can teach somebody something if they don't want to learn. So first, the benefit of it. You have to explain what is the benefit of loving kindness. What is the drawback? If you don't have loving kindness, your mind is going to be oppressed with irritation and anger and aversion and ill will, resentment. But if you cultivate loving kindness, you will have less of those. You personally have less suffering because you know how to. So you have to explain the benefit of it. That's the wisdom approach. This is the drawback if you don't have it. This is the benefit if you do have it. And then we need to explain that we have to be disciplined. Like anything, athletes, musicians, anybody wants good results, they have to be disciplined. So people have to be willing to do some meditation. And yeah, I think, but the whole idea of wanting to teach people who aren't Buddhists, is like, I think they have to want to learn, no? So in the Buddhist principle, and I really like it, was he would teach when he was invited to. He never walked into some place and started to teach without an invitation. And actually, Lord Buddha said, if a person isn't respectful, that's not appropriate to teach them. And I think the reason is when there were some exceptions. There were some exceptions when Ayaka said to him, answer my question or I'll throw you on the other side of the Ganges River. But the Buddha could see that Yaka was trainable, so he did teach him. But in general, for a person to truly learn, there has to be a little bit of respectfulness, a little bit of humility. They have to be receptive. So
Yeah. I like sharing. I share talks and guided meditations and chants on one app, Insight Timer app, and I have a YouTube channel, and I have a website. And what I like about that is it's available for free for anybody, whether they're respectful or not. Anybody can go and listen. So it's like, for myself, I put it out there, but it is presented in a Buddhist context. But that's one way you kind of can formulate a teaching, the drawbacks of not having loving kindness, the benefits of having loving kindness, and you can put it out on these forums. Some people will find them and find them helpful. Thank you, Ajahn. เชิญพร โยมทราบว่าธรรมะของหลวงปู่ชาเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งกราบนมัสการเจ้าค่ะโยมทราบว่าธรรมะของหลวงปู่ชาท่านเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งแล้วก็มากด้วยปัญญาเมื่อกี้นี้มีคำถามที่ว่าถ้าคนที่อายุมากๆแล้วถ้ากำลังจะจากโลกนี้ไปท่านแนะนำว่าให้ระลึกถึงความดีที่ทำมาเพื่อให้จิตสงบแล้วก็ให้หัดมุทิตาจิตยินดีที่คนอื่นเขาได้ทำหากมีคำถามที่ว่าถ้าเราจะบอกให้ผู้ที่กำลังที่จะจากโลกนี้ไปจับภาพพระพุทธรูปพุทโธพุทโธระลึกเป็นอนุสติกราบขอความเห็นของพระคุณเจ้าเจ้าค่ะมันอยู่ที่เขาเคยภาวนาไหมหรือว่าเขาเป็นถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่เคยภาวนาก็พยายามให้เขามีอารมณ์กรรมฐานอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับพุทโธหรือว่าอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เขาเคยบำเพ็ญมาเพราะว่าเขาจะมีความผูกพันอาจจะมีความชำนาญในอารมณ์กรรมฐานแต่ถ้าหากว่าเขาภาวนาน้อยแต่เขามีศรัทธาจริตก็ควรที่จะแนะนำแบบนั้นระลึกถึงภาพของพระพุทธรูปที่เขาชอบแล้วก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เขาเคยกราบระลึกถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคยไปอาจจะต้องเป็นสิ่งที่ยากกว่าแต่ว่ามันยังไงก็เวลาเขาระลึกถึงเขาก็เบิกบานเขาก็อารมณ์ดีใช่สาธุเจ้าค่ะใช่ครับก็ต้องดูความเหมาะสมแต่ละจริตนิสัยเนาะเจ้าค่ะถ้าหากเขายินดีที่จะฟังสวดมนต์ก็เปิดสวดมนต์ให้เขาฟังด้วยครับสาธุเจ้าค่ะกราบโมทนาเจ้าค่ะท่านเชิญพรครับ One more question here ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมสักครั้งครับก็ผมมีความศรัทธาในพุทธศาสนาก็เลยได้ออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ทีนี้พระอาจารย์จะพอแนะนำอย่างไรว่าเราจะทำอย่างไรให้ความศรัทธาของเรานี้เป็นความศรัทธาแบบสูงสุดจนทำให้เราปฏิบัติตนจนถึงขั้นที่ว่าบรรลุหรือว่าหลุดพ้นครับผมขอบคุณครับก็ที่เรามีศรัทธามันเป็นมรดกของเราแต่ถ้าหากเราอยากให้ศรัทธาเป็นหนึ่งในปาละมีอำนาจเราก็ต้องพรบความเพียรในการปฏิบัติเพราะว่ามันมีสุตมายปัญญาภาวนามายปัญญาจิตตมายปัญญาก็เลยมันต้องทำนะบางทีเราอาจจะต้องไปเรียนเราก็ต้องอ่านหนังสือเยอะบางทีเราอาจจะคิดว่าเรายุ่งยังไม่สะดวกที่จะทำแต่ต้องทำแต่ที่อาจจะแนะนำคือช่วงเช้าเราก็ต้องตั้งเป้าหมายหรือว่าทำเป็นระดับเราจะยกการปฏิบัติพูดถึงความสำคัญเราจะยกเป็นที่หนึ่งแล้วดูเวลาที่เรามีในชีวิตประจำวันถ้าหากว่าการภาวนาโดยนี้แล้วถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องดูว่าเราใช้เวลายังไงบ้าง
ถ้าหากว่าเราต้องตั้งให้มีเวลาสำหรับการปฏิบัติเราอาจจะต้องลดการทำอย่างอื่นบ้างก็ต้องดูแล้วมีช่วงไหนที่คุยนานมีไหมมีช่วงที่เล่นอินเทอร์เน็ตนานมีไหมก็ต้องลดปริมาณแล้วก็ช่วงเช้าก็สวดมนต์นั่งสมาธิชั่วโมงนึงกลางคืนก็สวดมนต์นั่งสมาธิชั่วโมงนึงถ้าเราทำตัวเนื่องคงจะต้องเห็นอนิจจังเห็นแจ้งทุกขังเห็นแจ้งอนัตตาเห็นแจ้งแต่ต้องทำจริงๆแล้วก็ต้องทำในรูปแบบแล้วก็ต้องทำตัวเนื่องไม่ถอยบางทีเราไม่อยากทำก็ต้องทำถ้าเราอยากให้ศรัทธาของเราเป็นอัจฉริศรัทธาที่มั่นคงก็ต้องทำไม่ถอยด้วยถอได้ไม่ถอย ขอบคุณครับกราบนมัสการค่ะโยมเคยได้เจอกับเพื่อนๆหลายๆท่านทั้งที่เป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งที่เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันเขามักจะพูดกับโยมว่าอิจฉาจังเลยทำไมนั่งสมาธิเป็นเราก็ถามว่าลองนั่งบ้างสิเขาก็จะพูดว่านั่งไม่เป็นน่ะนั่งไม่ได้เลยเคยลองแล้วนั่งไม่ได้แบบนี้ค่ะเราจะมีวิธีการแนะนำหรือว่าช่วยให้เขามีวิธีการที่จะเริ่มฝึกได้อย่างไรคะใช่ครับก็ที่เขาบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่านั่งแล้วก็คิดส่วนมากครับนั่งแล้วก็คิดเขาคิดว่านั่งแล้วก็จะสงบทันทีเวลาเขานั่งเขาไม่ได้สงบทันทีถือว่าเขาทำไม่เป็นก็ต้องอธิบายว่าไม่ใช่ยังไงเราก็ต้องทำเวลาเรานั่งสมาธิเราคิดมันไม่เหมือนกับเราคิดทั่วไปเพราะว่าเวลาเรานั่งสมาธิเรากำหนดรู้สักแต่ว่าคิดเราไม่ได้ลงในความคิดนั้นขนาดเรานั่ง10 นาทีโดยเรารู้ว่าเรากำลังคิดมันดีกว่าไม่ทำเพราะว่าปกติไม่รู้มันคิดเรื่องอะไรคิดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆตามนิสัยตามความผูกพันแต่เวลาเรานั่งเรารู้ว่าเรากำลังคิดมันดีกว่าอันนี้เป็นเริ่มต้นเราทำตัวเนื่องมันจะมีบางช่วงที่ไม่มีความคิดมีโอกาสที่จะได้คณิกสมาธิแต่มันยากนะจริงๆแล้วเขาก็ต้องอยากทำบังคับให้ใครทำที่ไม่อยากทำมันยากขนาดคนอยากทำก็มีข้ออ้างเยอะคนที่ไม่อยากทำก็ไม่ต้องพูดถึง พูดให้กำลังใจจริงๆแล้วคุณทำได้เพียงแต่ว่าคุณจะทำไหมเอาเริ่มต้นนั่ง5 นาทีก่อนอย่างนี้หลังเอา5 นาทีเดือนนึงถ้าเห็นประโยชน์ก็เพิ่มเป็น10 นาทีบางทีมีหลายคนที่ไม่อยากทำเพราะว่าถ้าหากเขานั่งครึ่งชั่วโมงตอนแรกมันยากไปแต่ถ้าเราให้เขาสวดอิติปิโส3 รอบแล้วก็นั่ง5 นาทีทำเป็นเดือนหนึ่งให้เขารับปากบางที่เขารับปากกับเมจิเขาก็ต้องทำเกรงใจกลัวบาปอาตมาก็ชอบใครมาวัดอาตมาช่วงปีใหม่ก็โดนหมดมีใครอธิษฐานอะไรไหมจะพัฒนาความดียังไงบ้างอาจารย์ก็ให้เขารับปากเลยมูนี่ที่อาจจะไม่ชอบที่ว่าจะพยายามฆ่าโอ้ยจะพยายามอีกแล้วเมื่อไรจะทำเลยเมื่อไรจะทำก็ทำเถอะฟังเป็น10 ปีจะพยายามบางที่เรางงเพราะว่าเราเข้ากรรมฐานแบบโกเองฆ่าตอนอายุ21นั่งสมาธิวันละ11 ชั่วโมง10 วันตัวเนื่องอันนั้นเป็นเริ่มต้นของการปฏิบัติของอาตมาหลังจากนั้นนั่งสมาธิทุกวันไม่ขาดแล้วเจอคนไทยชอบชิดศรัทธาใส่บาตรสวดมนต์นั่งไม่เป็นผ่านไป20 30 40 ปีงงเฮ้ยอาตมาทำขนาดไม่ได้เป็นชาวพุทธก็ทำตอนได้เป็นฆราวาสทำไมทำไม่ได้มันเป็นจริตนิสัยบางคนก็ชอบทำบุญเป็นนิสัยกับแบบทานบารมีเนาะมันต่างกันกับปัญญาบารมีก็ให้เขาทำนิดหน่อยตัวเนื่องแล้วค่อยๆเพิ่มถ้าหากเขาทำได้เขาจะเห็นประโยชน์ครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงเจ้าค่ะที่เมตตาตอบคำถามนะคะ so I would like to bring the microphone back to the most vulnerable please yes ค่ะ Thank you. On behalf of all practitioners, so I would like to say thank you so much for your kindness, most venerable Phra Vajirayannamuni or Ajahn Achalo Bhikkhu for giving the Dhamma talk for today. So your Dhamma talk is very useful and helpful for us to practice insight meditation, and hope that in your meditation, your Dhamma talk, all practitioners can apply your Dhamma talk to practice and more effectively. Right. Finally, I would like to invite representative of practitioners to offer the gift to ท่านอาจารย์ท้ายที่สุดก็จะขอเชิญตัวแทนนิสิตนะครับได้ถวายไทยธรรมนะครับแก่ท่านพระอาจารย์ขอเชิญนายสุภกิจบุญเลี้ยงนิสิตหลักสูตรสันติศึกษาปริญญาเอกได้น้อมนำเครื่องไทยทานได้มาถวายแต่ท่านพระอาจารย์ครับและลำดับที่2นะครับก็ขอเชิญแดเนียลนะครับตัวแทนจาก IBSC ได้ถวายเครื่องไทยธรรมเป็นลำดับที่2นะครับต่อจากนี้ให้พรครับสวดอนุโมทนาด้วยทุกคนเนาะยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปคัปปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัมเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรสโสยถามณิโจติรสโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเทปวันตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสานิจังวุตาปจายโนจาตารโอตัพมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสันตาโสทิภวันตุเต
you.